Bizim Mehmet'le bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bu kanal tanıtacağım. Buna abone olabilirsiniz. Daha yeni bir video çekmiş. Onu sonra izlerim. Çok iyi bir kanal. Diyemem. Ama yani videoları sevmediğim videosu. Saat olsun ki profilde 3 fragman ve sevdiğim ise kesin Populakim kim oluyor? Neden Türkiye değil? Yani böyle ben var ya onu da izlemedim, o yüzden bekliyorum. Bu kanala abone olabilirsiniz yani. Videoyu 1000'e kadar yapacağım. Çünkü yoksa açıklama kısmına gidemezsiniz. Oraya link koyacağım. Belki videonun adına da link koyabilirim. Bye bye.